Aningkanvang ason thakthak penang ingdeng 51 matangte Sertalin labangso kanghap labangso aningkan Karbi Riso Nimso Rong Aje, Karbi Youth Festival, KCS asong ahin pen chepatir pipon labangso a festival pini pen danglok mo angdung kiti kejut arni an tame, rengdok rengni ning arong bhong pen chepate atum aphan an sitame, dome thak meji aphan hirjume pidunlo, pen anparte chepate ason atum an sitame alangtum ning arong bhong pen chepate pamedunji thakji aphan neli ahin pen hirjume pidunlo. Pen anparte KCS tiripi amei atum aphan lethot sitame alanglitum tame aningkanvang ason penang lethot ta arong bhong pen labangso Riso Nimso Rong Aje katalon pon thekji aphan abang neli ahin pen arnam along hai hangpilo. Pen anpar neli Howraghat MLA hoi pen, Karbi Anglong adangpi lapen anparte Karbi Anglong pen angtan kedo Karbi atum an, Karbi Riso Nimso Rong Aje ingdeng 51 labangso along nangkachepate kevang labangso zonal abangphu bangphi pen chepate korte ingjir atum aphan an tame neli dak nanglerok pen chepate dun ning arong bhong lapen te Karbi ajutang jubat tim rokom labangso kapangcho along as kacherap thetan dopo pu neli ningthe pen te arnam along, ahai hangpilo alangtum aphan lethot ta. Lasi neli MLA hoi pen neli ningkanvang labangso, Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon pon thek pen non aphrang kevangji arni tame ilitum talon pon tun theklang lapen anparte Karbi atum ajutang jubat anim rokom tame pirthe adorbar along isi Karbi ata khei kangthim pu labangso, karjap dun thekji aphan abang si thetan ajakong longpo pusi neli ningthe pen puthot neli arnam hai hangpisi, neli penang ingdeng 51 mate Sertalin laso kanghap, Riso Nimso Rong Aje pachun pemeji aphan neli, arnam along hai hangpisi neli hirjume piphruilo. Pen te penang aningkan amatsi non akimi labangso Karbi Riso Rong Aje KCS labangso asong labangso bangphu kimi, bangphu kimi matangte president secretary kimi labangso kangvai pon, ilitum arjulong. Lasi alanglitum aphan lethot sitame kedamtang a committee atum ason thakthak pen ansose alangtum KCS kapangtang lapen te Karbi ajutang jubat nanong nam pethangji aphan abang alangtum along ta jakong pado pon nang pu neli arnam along, hai hangsi penang ingdeng 51 Karbi Riso Nimso Rong Aje laso katalon thek apot neli ning arong chipi pon.